Kap. Ate, sige Ginapasensya ta nakabuklan. Ay, ba? Abi, tindog na tagoy. Dali. Buligan ko ikaw nga makatindog. Aragoy ka, Aragoy. Doon sa hindi na ako makatindog. Uyat lang sa ako na. Kap. Dali lang, Kap. Agoy, Kap. Agoy. Ha? Sakit sa tuhod ko. Pero hindi bali nga masakitan ang lawas ko, Kap. Hindi bali na. Ang importante subong sa akon, Kap, amo nga nagmag-an ang balatsagon ko. Nagmag-an na tungkol nakapangayo na ako sang pasensya. Alvina, salamat gid sa imo. Samson, abi bakal to ice cream? Ice cream, Kap? Oo, ice cream. Duhagid ka galon nga ice cream, ha? Wala. Anong nagsulod sa pinsar mo, Kap, nga mapabakal ka ice cream? Sa kupon kong tanan-tanan nga nag-obra diri sa barangay hall. Masilibrar kita tungod si Tagoy kag si Albina nagpatawaray na. Yahoo! Wala. Nagsaot si Kap. Wah! Do sa mabuang gid ako sa kalipay, Samson. Nag-abot gid man ang milagro sa kabuhi ko bilang isa ka kapitan. Samson, salamat sa Ginoo. Hala! Tuod ka, Chay? Nangayo patawad si imo si Tio Tagoy? Oo, huling. Hasta subong, do hindi ako makapati mo. Pamatsyag ko, nagadamgulang ko. Kay bisan sa damgo, wala gid siya matabo nga nagpangayo patawad si Buklan sa akon nga nagaluhod. Ang permi kuya madam ko, nga ginalampusan ko siya kag ginatindakan. Budo hindi gid ako makapati. Pero sa piyak nga bahin, do sa mapati man ko Hala! Do hindi gituod mapatihan, Chay? Ano ayhan ang rason man? Tungod gani sa pandemic, kag sa bag-o nga maestra nga nagaboard sa ila. Gusto niya kuno nga magpangabuhi sang matarong. Tiyado kabalingag sa palamatinan ko. Pero nagapati na lang ko Kinagaluhod siya ka nagahibi mo. Sa kataas ang bugal ni Buklan, nabuhat niya inha. Ay hala! Huot, Chay! Kung hindi siya sincero, hindi ginaya mahimo. Di kun amo, tuod gidyang iya pagpangayo patawad sa imo Pero, hindi gihapon ako magkumpiyansa huling. Kibase kung temporaryo lang ini. Sa tion nga mapamatud-an ko, nga ginainto lang niya ako, duhagid sila ni Kapitan ang bunggoon ko.
Diri ka na may istra sa amon balay ni Betty Chutagoy? Ay nga aman? Bunilson na huya, gidakos ka galingon ko sa ginbuhat ko. Aba. Ay nga haw, anong ginbuhat mo? Kalawig nga istorya. Basta dili lang anay ko ha. Mapalipas ko di anay sa pila ka adlaw. Antes magbalik sa balay. Paano iya si Matan? Anong kauno niya to? Si Matan ba yung kabalakan mo? Hindi naman no ah. Damo niya sang atan ang tiyan niya. Samson, abi bakal to ice cream? Ice cream cup? Oo, ice cream. Duhagid ka galon nga ice cream, ha? Wala. Anong nagsulod sa pinsar mo kap nga mapabakal ka ice cream? Sa kupon kong tanan-tanan nga nag-obra diri sa barangay hall. Masilibrar kita tungod si Tagoy kag si Albina nagpatawaray na. Yahoo! Wala. Nagsaot si Kap. Wah! Daw sa mabuang gina ko sa kalipay, Samson, nag-abot kita ng milagro sa kabuhi ko bilang isa ka kapitan. Samson, salamat sa Ginoo! Hala! Tuod ka, Chay? Nangayo patawad sa imo si Tio Tagoy? Oo, huling. Hasta subong, do hindi ako makapati mo. Pamatsyag ko, nagadamgulang ko. Kay bisan sa damgo, wala gadya matabo, nga nagpangayo patawad si Buklan sa akon, nga nagaluhod. Ang perme kuya madam ko, nga ginalampusan ko siya, kaginatindakan. Budo hindi kita ko makapati, huling. Pero sa piyak nga bahin, do sa mapati man ko Hala! Do hindi gituod ba patihan, Chay? Ano ayhan ang rason man? Tungod gani sa pandemic, kag sa bag-o nga maestra nga nagaboard sa ila. Gusto niya kuno nga magpangabuhi sang matarong. Tiyado kabalingag sa palamatinan ko. Pero nagapati na lang ko kinagaluhod siya ka nagahibi mo. Sa kataas ang bugal ni Buklan, nabuhat niya inha. Ay hala! Huot, Chay! Kung hindi siya sincero, hindi ginaya mahimo. Kung amo, tuod gidyang iya pagpangayo patawad sa imo Pero, hindi gihapon ako magkumpiyansa huling. Kibase kung temporaryo lang ini. Sa tion nga mapamatudan ko, nga ginainto lang niya ako, duhagid sila ni Kapitan ang bunggoon ko. Ha? Diri ka na may istra sa amon balay ni Betty Chutagoy? Ay nga aman?
Bumilisun na huya, gid ako sa kaugalingon ko sa ginbuhat ko. Aba. Ngahaw, anong ginbuhat mo? Kalawig nga istorya. Basta dili lang anay ko ha. Mapalipas ko di anay sa pila ka adlaw. Antes magbalik sa balay. Paano iya si Matan? Anong kauno niya to? Si Matan ba yung kabalakan mo? Hindi naman no ah. Damo niya sang atan ang tiyan niya. Albina, Uy, nga Lolo Mores? napiaran ko sa imo. Do, permi, kailang nagatulok sa balay nila ni Tagoy. Nano, nahiglaw ka sa iya? Do sa buang ka bala Lolo Mores mo? Nga mahidlaw kuya kay Buklan? Di kay permi, kailang nagadalong pinsar. Samtang nagatulok sa ila balay. Hindi ba lang nga nakaibalo ka na sang natabo? Nga nagpangayo patawad si Buklan nga nagaluhod sa akon? Amon na, kung nga nagapadalom ako sang pinsar ko samtang nagatulok sa ilabalay. Kay mando hindi kuya kapati mo nga mahimo niya ato? Unbelievable! Abaw, unbelievable. Albina, sa kalibutan nga ini, wala siyang imposible. Ang tanan posible. Pero wala gid sa damgo ko nga mauntat ng amon pag-away ni Buklan. Kag sa amo lang sina kahapos? Hindi ka pa sina. Wala na siyang madisturbos kabuhi mo. Hindi ka na magugtas. Kaglabaw sa tanan. Wala na siyang matawag sa imo nga. Barikusyon, barikusyon, barikusyon. Abi, Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Unang hatag! 1,000! Ikaduwa nga hatag! 1,000! Ikatatlo nga hatag! 3,000! Ako si Mercy Lagares, ang Purok Litsunan, Aranita Street, Bacolod City. Nagdaog sang 3,000 pesos sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 Week 3. Madamo ganyan salamat sa Bombo Radio at sa Star FM. Ang iba niya wala pa naka-intrano, mag-intraman ka mo. Kay base ka mo naman ang madaog. Salamat kit sa Bombo Radio at sa Star FM. Basta Radio Bombo, #1.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini, amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin past-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayuno naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Bahin sang nagligad. Tungod hindi kami magpasugot sa pangabay ni Conching,
Naghimo sang paagi si Arnold. Ginpatawag niya ang iya pakaisa nga si Friday nga isa ka adik, kaginsugo niya ini nga ipasunog ang amon balay. Diri sini nga bahin mapadayo ng akon katapusan nga pagsaysay diri sa Provincial Jail. Kas kinanglan makagwa ko, Dre. Agud mahatagan takapirmis ang inugbakal mo sang Cebu. Siling lang kung anong waton ko muon ko na. Para nga makagwa ka diri sa presuhan. Kas, amo niyo. Sunugon mong balay ni Berna. Ha? Sunugon mong balay ni Bernarda? Oo. Kung masunog mong ila balay, wala na sila sang maistaran. Lason malayas na sila diri. Kundi, hindi na si Berna magpadayon sang pag-akusar sa akon, manti malayo na sila mo. Oh. Amo gali na? Oo, muna. Amo nang buhaton mo, sunugon mo ilabalay. Ate, okay. Kapos mo lang lisin na. Ako may balo Pero, di na makuha sang kalayo. Bakal ka sang puspro Dason, mangita ka sang panapton nga daan na. Dason, bason mo ina sang gas. Kag sindihan mo. Pagkatapos, ihaboy mo sa dingding nila nga nipa. Makarab-karab na dayon, kag masunog na sila. Amo lang na? Oo, amo lang ng buhaton mo. Hapos Amo gani nga mahapos. Masarangan mo na. Masarangan mo hindi, aw? Masarangan O, te. Di nang Cebu? Kung makagwa lang ko di, Atagan ta ka Cebu. Kung makabiyahin ako sa tricycle ko, siyempre makakwarta na ko. Ganda ka dayon nagbakal mo Cebu. Kabalo ka naman nga may madamo ko sa pasayro, damo ko suki. Kag hindi lang ina. Makakawat pa ko sa mga silpon. Kawatong ko silpon sa mga pasayro ko. Di kundi dako ka kwartang mata ko si mo. Ate, sige. Sugot ko. Pero kinanglan hindi kagid mo panugid Kinanglan nga kita lang nga duwang makaibalo sini. Ate, sige. Sige. Karon sa gabi, sunugong mong balay ni Bernarda. Patol nga maginamo na sila mo. Kabay pa nga matuman lang ni Friday ginsugo ko siya ba? Kinahanglan makagwa ko di. Kay kung bistahon ko, apatod mapirdig ko. Mapriso ko di. Hindi ko kagwa. Ba? Si Friday man yun. Kas! Mano ka di, Kas? Hindi ba may gimpaubra ko si mo? Oo gani. Pero wala man to puspro sa tiyangge. Ano? Ano nga wala puspro? Wala gid. Naubos na ako ng puspro. Amo na nga, wala ko makasindi sa akong lapat nga may gas. Di puga. Naghabol na gid ang utok mo sa Cebu Friday? Ang mayo pa, hulamon ko lang ang lighter ni Pulis Santos Ara mo na sa lamisa. Ibalik ko lang dayon. Bay, di ka katulog matuod ng pulis Oo. Guragot na gani siya Friday, doon may nagsulod ng plano sa ulo ko. Palapit Palapit sa riyas ang ulo mo. Kaya may iuti ko si mo. Ngakas. Ano kas? Sa baylo nga balay ni Bernarda nga aton sunugon, ang police station na lang ni sunugon ta. Ang police station? Sunugon naton? Oo. Kita ang puliso nga katulugo. Binindi siya makibalo sa natabo. Sinakuha ng lighter ya. Dason kadto sa sulod sa CR. Kag dito mo sindihan ang lapat. Dason, mangita ka to sang buslot sang kisamiyo. Dito mo itsa, pagkatapos dalagan ka puli. Ate, oo. Sadya gini karon mo. At sige, kuhaon ko nung lighter ni Pulis Santos.
Nibalik si Friday kay Arnold. Tungod wala ko no siya makakita sang pospro nga isindi sa lapat nga may gas. Nakita ni Friday ang lighter sa lamesa ni Pulis Santos. Gani may nagsulod nga plano sa kaisipan ni Arnold. Nga imbes ang balay namon ang sunugon, ang police station na lang kuno. Sa pagpadayon ko pagid. Ara na. Nagatimbuok na, ngaso. Nakibalo ako nga bisan manimaho, ina. Hindi makabugta ang pulis nga na ito, porting tulog yaw. Tuyo-tuyo, siguro. Ulatong ko lang anay nga magdaba-daba na ang katunga sa police station nga ini. Kagamong pagsinggit. Jutay mo lang sini. Gamay mo lang police station nga ini. Ara na. Ara na kalayo. Makita ko na. Nagalusot na sa dingding, Ati masinggit ako. Sunog! Sunog! Tabang! Sir! May sunog, sir! Sunog! Ato na. Nagkinarangkaran na sila. Sir! Tabang, sir! Sir, masunog ko na, sir! Pagwa niyo ko na, sir! Sir, malungay ka, sir, ay! Pagwa ko di! Kaya mabulit ko sa pagpalong sa kalayo! Sir! Sir! Sir, pagwa ko di, sir, ay mabulit ko sa pagpalong sa kalayo! Sir! Abi, buksan ko ang importahan. Na. Sige na, magwa ka na. Sir! Magwa ko, sir! Mabulit ko sa pagpalong sa kalayo! Tabo nga mabulig ko man. Malagyo ko iya. Dre ko magi. Ba? Gaingaw ng bumbiro, Ara na. Kinanglan niya makapalayo ako, Dre. Malagyo ko ya. Malagyo ko sa malayo ka banwa. Matabok ko sa Iloilo. Ay, nga Aminda. Anong natabo? Nay, nasunog ang police station. Kag nagpalagyo ang mga priso. Ano? Nakapalagyo ang mga priso? Oo, Nay. 3 ka priso ang nagpalagyo. Kag kaupod na si Manong Arnold. Ano? Oo, Nay. Nagpalagyo siya. Nagpalagyo si Manong Arnold. Base kung madakpan man gihapon siya sa mga pulis. Manago si Mayo Agon nga hindi siya madakpan. Paano yung kaso niya? Bahala sila dira kung anong ila buhaton. Ang importante, nakapalagyo si Manong Arnold. Kag hindi na sa diri mapriso. Di malas oo. Anay kay buwas na tani ang bista ni Arnold. Nakapalagyo pa siya. Ote, Chay, madayon ba lang bista, buwas? Hindi na Ginapapangita pasubong sa mga pulis ang nakapalagyo nga mga priso. Basi ko nagpauli si Arnold si ila balay, Chay? Oy, makadto ako dito sa ila karon. Mamati-bati ako dito sang balita.
Mayong adlaw miga kunching. Mano ka? Mamangkot ka kung ari diri si Arnold? Oo Bati ko, nagkapalagyo siya. Wala ko kabalo. Nung kutatong pulis. Mamangkot lang ko kay subong na kung taning adlaw sang bista mo. Wala ako labot sa bista nga inaya. Nung kutatong pulis Ati mapauli na ko Butsi mo? Buta. Bisad hindi siya maghambal. Nahibalan ko nga nalipay si Kunching kay wala madakpan ang iya anak. Kag hindi na ini mapriso. Hindi na siya mapriso sa sala nga pang-rape kay Maribel. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlap sa pagkakasala. Mga biyansod na gininyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sang sulat nga aton ginatagan sang kabuhi diri sa panatuntunan, Provincial Jail, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Iahon mo ako sa nagliliyam na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well,
Suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw ka Sang una ko ikaw nga nakita. Naglaom ako nga nagtalang ako. Kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibi. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad. Nag-apas ako kay Fred sa Sambuanga. Kag didto, nagbusong ako. Apang, hindi pa kami mahimo nga magpakasal, tungod wala pa siya sang sinuptan. Gani, nagdesisyon si Fred nga mapauli anay ako sa amon. Sa pagpadayon ko, Hibi malina sa bata, nang? Ay, oo. Nagbalik na si Lisa. Kag may anak na kamo. Ano? Ari na sila? Oo. Babayi ang inyo anak. Ari ka, kantoan ko sila. nagabusog naman ako sang aton ikaduha nga anak. Nagabusong ka na? Oo. O ti ano, ipakasal ma ako o kon hindi? Ipakasal Pero kinahanglan ani nga makapatindog ako sang shop. Kagdason kinahanglan makabakal ako sang jeep. Para lang kinahanglan makasupot ari kita sang dako nga kwarta. Oh. Kung
magamo sina. Mapauli lang anay ako Para nga makasupot ka. Kundiri lang ako. Bata ang aton nga masupot. Kag indi kwarta. Ano? Amoy nang silang ni nanay sa akon. Kung hindi ka man lang mapakasal sa akon, mapauli na lang anay ako sa amon. Igo lang ina nga makasupot ka sang kwarta. Ati, mahiman na. Ati, sige, pauli ka lang anay ha. Kagpadalaan ko lang kamo sang kwarta. Mapauli na kamo sa inyo, Lisa? Oo nang. Para makasupot sang kwarta si Fred. Ati, husto man ina. Ay, kukuan. May ihambal kung tani ako sa imo. Kag hindi ka lang tani maakig sa akon. Nang? Ano ina? Nagsiling si Fred. Nga hindi mo pag ipagamit sa imo anak ang iya nga apelyido. Nga anang? Siya ang amay basta, abo nang siling niya sa akon. Ang buot niya siningon. Hindi niya ako pag ipakasal? Ha? Ay, hindi man sa amo sina Hindi lang siya gusto nga may makahibalo nga may bata na kamo. Man, nagapangita siya sang ubra mo. Kag mabudlay kung mahibalaan nga may asawa na siya kag anak. Ti, nagaplano na siya nga malakat Amoy nang gusto niya. Kag gusto niya nga sikrito lang nga may pamilya siya. Lisa, ang bata mo wala na sang gatas. Nay, wala na nakapadala sang kwarta sa akon si Fred. Oh, ano? Oo, Nay. Primero lang padala niya sang kwarta sa akon. Subong, wala na gid siya makapadala sang kwarta. Ay, anong buot niya silingon? Hindi na siya magsagod sa imo kag sa mga anak niya? Masulat ako sa iya, Nay. Kinahanglan makahibalo ako. Kung nga wala na siya makapadala sang sustento sa amon. Ginsulatan ko si Fred. Agud mahibalaan ko. Kung nga wala na siya makapadala sang kwarta sa amon. Sa pagpadayon ko pagid. Oh, naano ka, Lisa? Nga nga nagahibi ka? Nay, nagbalo sa ako ng iya magulang. Nagpakasal siya sa isa ka nurse. Oh, ano? Oo, Nay. May nubya gali siya nga nurse. Kag amoy nagali ang rason kung nga hindi siya magpakasal sa akon. Ipasalig lang niya ako. Uy, ang wala sang huya nga lalaki. Traidor! Nga nahimo niya ini sa akon. Siya lang ang lalaki nga ginahigugma ko. Kagin pa lang
Silas. Sang una pa. Nagaduha-duha na ako nga hindi siya sincere sa imo. Apang hindi ka gid magpamati sa akon mo. Hindi amoy na karon eh. Amoy nang natabo sa imo. Wala ka sang basulon. Kundi ang kaugalingon mo malang. Nay, hindi na pagdugangi ang akong ginabatyag ang kalisod. Maluoy ka. Maluoy ka, Nay. Amoy ng siyap na Fred. Kapatindo gali sa sang siyap. Masulod ako ha. Fred? Ba? Lisa? Anong kinabuhat mo diri? Hindi tani ako magkadto diri. Apang nag-eskwela ang aton mga anak. Kag mangayo ako sang bulig sa imo. May mga anak man kami sa asawa ko nga nag-eskwela man. Kagdalag ko yung akong gasto sa ila. Kiti sa universidad sila nag-eskwela eh. Kagami na nga wala na ko sang kwarta nga ihatag sa imo. Wala ka nagid bala sa pag-ulikid sa imo anak? Ha? Fred? Sa atin sila nag-eskwela, ho? Sa public school? Apang... Magagwanta na anay sila eh. Wala ko sa matag sa imo, Lisa. Dako yung gasto ko eh. Kag mahuya mga bata nga maulihin sila sa mga classmate nila nga puro sosyal. Amo na nga hindi ako makabulig sa anak naton. Ha? Kag kung mahimo, abi hindi ka na makadto diri. Maakig ang asawa ko kung makita ka niya eh. Nagkahibalo sa ahan nga sastre ka lang, kag wala ka man sang tinunan. Sosyal ang pamilya sang hani, kuya. Kasakit sa imo maghambal, Fred. Wala ako maguna-una. Na makahambal ka sa akon sang subong sina kasakit. Makasalig ka. Hindi na ako magpakikita pa sa imo. Mapauli na ako. Dali lang. May pliti ka ta. Hatagan ko ikaw. Amo na mabulig ko sa imo. Hindi na. Hindi na mapunggan ang ako paglakat. Kag hindi ako magbaton sa kwarta nga ina. Dira ka na! Ano yun yung nagabasa sa nawong ko? Wala man sang ulan abay, nagahibi gali ako. Samtang nagalakat ako sa dalan. Kasakit. Kasakit sa ginambal sa ako ni Fred. Hindi ko mapunggan ang akong kasing-kasing sa kasakit. Hindi ako makaginawa. Hindi ako makapati nga mabuhat niya ini sa akon. Hindi ako makapati eh. Diyos ko. Nasakitan gid ako. Apag sino ang basulon ko? Sino? Kang nadumduman ko ang ginambalinanay sa akon. Kung buhaton ko ang akong gusto, mahinulsul gid ako. Kag amo ini ang natabo. Amo ini. Matuod gid nga sa ulihi. Magahinulsul ako. Magahinulsul gid ako.
nga gusto ko nga maghiko. Apang kun makita ako ang akon mga anak, ginpilit ko nga magpakabakod. Nagpadayon ako sa pagpanahi sa mga bestida ka mga kurtina sa among barangay. Kag sa kaluoy sang Diyos, nakakita ako sang ipatuon sa akon mga anak bisan sa public school na lang. Ang akon magulang nga anak, nakatrabaho na sa abroad. Bilang mekaniko sa mga salakyan dito, kag siya na subong ang nagapaeskwela sa Yamangon. Ang kaaki ginabatyagan ko kay Fred, amat-amat na nga nagatahaw. Bangod sa akon mga anak, nga amo karon ang nagapalangga sa akon. Kag mga mabuot sila, kag indi sila nangin bugalon. Hasta na lang diri ang akon pagsaysay. Tub-tub sa liwat, Dear Diary, Lisa. Amuyad to ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi. Diri sa Dear Diary, matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo
epekto ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Bombo Breaking News. 16 minutos sa kaligid sa tak na alas 5 sa hapon sa Tanang Newsroom, si Bombo Jai de los Reyes sa aton nga breaking news sa saling hapon. Bombo Jai, please come in. Bombo Phones, anom ka mga opisyales sa Bureau of Customs sa Maya Subic ang ginrelieve sa tunga sa investigasyon sa ginaligar smuggling sang Kalamay. Ginrelieve Bombo Phones no ni Bureau of Customs Commissioner Yogi Filimon Ruiz ang anom ka mga opisyales dito sa Maya Subic Port kag temporaryo nga gin-transfer sa Office of the Commissioner samtang nagahulat pa sila sa resulta sang investigasyon sa ginaligar smuggling Bombo Phones no sang Kalamay nagikan dito sa Maya Thailand. Kay marunduman Bombo Phones nga sang tinalikdan nga Agosto 18 mayara sang attempt bala dito sa Maya Subic Port nga magsmuggle kuntani sa 140,000 bags sa imported nga kalamay nagikan sa Thailand. So ang ginpang-relieve amo sanday District Collector Marites Teodose sa Martin gani Bombo Phones no Marites. Laki na ya? Babae Bombo Phones kay Marites nga pangalan mo no Marites Martin, Deputy Collector for Assessment Maita Sering Acevedo, Deputy Collector for Operations Giovanni Aguilon Laines, Chief of Assessment Division Belinda Fernando Lim, Enforcement Security Service Commander Vincent Mark Sulamin Malasmas, kaga Intelligence and Investigation Service Supervisor Justice Roman Silvosa Hele Bombo Phones. So relieve no sa BOC ining anom ka mga opisyales kaga sa karon nagapadayon pa ang investigasyon sa ginaligara smuggling sang Kalamay. Sige, salamat gid Bombo Jai. Nagikan diri sa newsroom ini si Bombo Jai de los Reyes para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Bombo Breaking News. So, ganganta na karon ang mga detalye no sa ibang mga public affairs program sa Bombo Radio Bacolod 630 kHz. Sa oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 28 minutos sa kaligid sa takda alas 5 sa hapon. Maayong hapon mga kabombo, Negros Occidental bilog nga Pilipinas kag bilog nga kalibutan. Nakapalag na ang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Miyerkules Agosto 24 tuig 2022 sa ato sa ring nga mga at the same time sa ato sa ring nga mga tagpalamiti kag aton nga mga kabombo lito kita sa ato sa ring nga mga
headlines. Manog baligya sang school supplies sabay sa Bacolod. Aminado nga nagdamo ang nagbakal sa ilang produkto sa karon nga nagbukas na ang klase. Sugar farmers sa Negros nagapanawagan nga mapasakaan ang ilang sweldo. Samtang pag-reactivate sa Provincial Infectious Disease and Control Council o PIDAC, ginmando ni Governor Bong Lacson bilang preparasyon sa posible nga magpasulod sang monkeypox virus sa probinsya. Duha ka mga barangay sa Bacolod hotspot areas sa dengue. Samtang amay sa 18 anyos nga nasapuan nga patay sa Cineplex Building nagapati nga wala sang foul play sa kamatayon sang iya bata. Punong barangay sang Singkang Airport may panugyan sa mga babayi nga ginaligara ginhimas sang wala makilalaan nga lalaki samtang nagasakay sa jeep. Mga kabombo, lito nagta sa detalye sa mabalita. Kami ang inyo mga tagbalita. Bombo, Jairi de los Reyes. Kagakraman si Bombo Ponce Espino. Aminado ang nagabaligya sa school supply sa sudad sa Bacolod nga nagdamo ang nagbakal sa ilang produkto sa pagbukas ng klase. Suno kay Jody Villacarta o Villarca, nagdamo ang nagbakal sa ila sa Biyernes, tubtob sang Domingo sa nakaligad nga simana. Suno kay Villarca, madamo ang ilang customer. Bagod bagluwas nga halos kompleto na ang store nga nagabaligya pa ang mainisang pack kung sa diin makakinot ang mga ginikanan. Suno pa diri ang ina lamang nga store ang nagabaligya sa pack kag ang ibang store ang retail lamang. Wala man ang maini nagpasaka sang presyo sa ilang ginabaligya. Ang notebook, composition man o kung writing, ini ang mabakal sa 15 pesos kada isa, samtang kung pack mabakal ini sa 150 pesos kung sa rin napulo na kabilog ang notebooks ang unod sa niya. Gipagman ni Villarca nga madamo man ang nagabakal bagod mas barato ang baligya nila kumparar sa iban nga stores. Nagadamo man ang nagabakal sa tion nga mag-udto o kon hapon na ilabi na sa magnikanan nga hindi pa kompleto ang mga gamit sang ilang mga kabataan sa bahin sang eskwelahan. Bakal man damo man tao. Galing subong aga ni o hindi pa masyado. Sapon. Sapon. Nga ugto maginawa naman ang iban bala nga may mga requirement na ara na sila. Ang sa hapon. Linsang last week. Kag sang sang Friday, Saturday kag Sunday, ang grabe gid ang tao. Ang kabahin sa pagpahig ni Judy Villarca ang nagabaligya sang school supplies. Samtang nagapanawagan ang grupo sang sugar farmers sa probinsya sang Negros Occidental nga mapasakaan man ang ilang sweldo kag mahatagan man sila sang konkreto nga pangabuhian. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Mario Tapion, spokesperson sang National Federation of Sugar Workers, nagapamatok ang mga ini sa importasyon sang kalamay bangod nagaapekto man sa ilang nga mga mangunguma. Suno kay Tapion, kung wala na maayo nga kita ang magagmay nga mga planters sa ilang ginatrabahuan, ibaligya na Manila ang ilang mga duta, madulaan naman sila sang trabaho. Ginalantaw man ni Tapion nga nagmahal na ang presyo sang kalamay hindi bangod sa kakulang sang stock kundi sa pagtago sa mga traders. Ginpahayag man sini nga sobra-sobra man ang ginahimo sa mga traders bangod ang gate price sang isa ka sako sang kalamay ang 1,500 pesos apang kun baklon sa merkado nagadangat na ini sa masobra 2,000 pesos. Nagapanawagan man ini kay Negros Occidental Provincial Governor Eugenio Sebong Lacson nga pangitaan sang paagi nga sila ang may permanente nga pangbuhian kag mapataasan man ang ila nga sweldo. Samtang nagapati ang mga manabaligya sang kalamay sa Libertad Public Market nga may nagtago sang supply kag wala sang kakulang sang stocks. Suno sa kay Emelda o konsuno sa kay Emelda nga nagabaligya sang kalamay sa Libertad Public Market ang refined sugar ang babakal na sa karon sa 98 pesos kada kilo, apang sa nakaligad 95 pesos lamang ini. Ang Moscovado naman sa nakaligad ang nagabili sang 65 pesos kada kilo, subong naglabot na sa 70 pesos. Nga amuman ang wash kag brown sugar sa toga 65 pesos kada kilo kag subong nagdagat naman sa 70 pesos. Suno kay Melda, wala gid sang pagdubo sa presyo sang kalamaya. Gipagman sining kaubusan na sila sa refined sugar kag kun kaisa bangod late man ang dulong sa ila sa mga naga-deliver sang refined sugar. Ang iba ni nagbago, ang iba order ni yapon. Ang refined guru ma'am kay nagsaka gid sa time niya nang 95, 90, 98 na. Lapit na lang. Doon na lang kapiso magsini. Waay pa man na abot ang amon nga order nila.
Ang kabay sa pagpahayag ni Manang Imelda ang nagabaligya sang kalamay sa Libertad Public Market. Ginmando na ni Governor Eugenio Cebong Lacson ang pag-reactivate sang Provincial Infectious Disease and Control Council o CONPIDAC bilang preparasyon sa posibleng pagsulod sa probinsya sang monkeypox virus suno sa payag sang Provincial Health Officer sang Negros Occidental. Suno kay Dr. Ernal Tumimbang sang Lunes, Agosto 22 nagtambong ang PHO sa ginpatigayon nga Zoom meeting sang Department of Health Region 6. Gintalakay sa pagsinapol ang mga guidelines kag advisory may kangtanan sa monkeypox kung ano ang estado sang rehiyon. Suno kay Tumimbang sa maabot nga Agosto 25 mapatawag ini sang ka face-to-face nga meeting sa mga municipal health officers kag city health officers sa paghimo sang tikang para sa preparasyon batok sa monkeypox. Suno pa kay Tumimbang nakigangot ng PHO sa tanan nga mga ospital sa probinsya agud may baluan kung mayara ang mga inisang isolation facilities para sa mga pasyente nga matapikan sang monkeypox. Ginpaalerto naman sang provincial government ang mga molecular laboratories sa probinsya. Magapatigayon sang training sa mga staff kasubong na sangyara sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital kag Valladolid District Hospital kung paano ang pagkuha sang sample kag pagpatigayon sang testing sa mga tawo nga ginasuspetsahan nga may virus nga monkeypox. Suno kay Tumimbang, RT-PCR test ang pagagamiton, pareho nga machine ang pag-ausaron sa mga samples sang monkeypox sa gingamit sa mga samples sa mga pasyente nga ginasuspetsahan kontaminado sang COVID-19. Apang ginathag ni Tumimbang lain nga klase sang testing kit ang pagagamiton sa monkeypox, rason nga kinahanglan ipaidalom sa training ang mga staff sang hospital kag laboratory. Well, right now, we will be siguro preparing advisory nga permahan niya with regard to that. Ang advisory will focus more sa adaptation sa Department Memorandum ng Department of Health with regard to monkeypox. So, i-reiterate na naman sa LGU. Then siguro right now, we will be establishing some advisory man as to how to isolate monkeypox sa level sa atong LGUs. Nabatian siya Dr. Ernal Tumimbang, ang Provincial Health Officer sang Negros Occidental. Magatukod sang monitoring team ang Bacolod City Health Office agud nga magparegal sa information dissemination angon sa monkeypox. Suno kay Bacolod City Health Officer Dr. Carmela Hensole, magapango sila sang manpower na gikan sa local government unit para sa information dissemination. Suno kay Hensole bilang precautionary measures dapat ipabilin ang katinlo likawan ang face-to-face contact sa mga infected o kung suspected infected sa sambit nga balatian, hindi pagpuluton ang mga nahulog nga mapagkaon nga posible contaminated na kag kun magpanglabas ang mabayo dapat nga hindi pag-iwaswas agud hindi madagdag ang mga particles sang bayo nga mahimo man na contaminate sa mga posibleng infected individuals. Dapat naman nga masami magpanghugas sang kamot kag mag-disinfect. Suno kay Hensole sang unang sintomas sang monkeypox amo ang 38.5 ang body temperature kon hilanat para nakit sang lawas kag pagpangadlaya. Ang monkeypox sa mera sang 4 ka stages sa unang 7 kutubtob 14 ka adlaw. Ini ang incubation period. Pagkatapos maamat-amat na rashes kag magbitog-bitog nga magkugaan kag mag-ayo. Ang monkeypox ang daw kaangay sang chickenpox apang mas laway nga version. Suno pa diri nga ang isa ka individual ang malatnan sa monkeypox paagi sa laway, close contacts infected o kon paggamit sa magamit sang infected individual. Suno sa health officer sang Bacolod City ang sambit nga monitoring team nga pagatukuron ang para sa information drive agud ma-educate ang mga pumuluyo kung ano ang monkeypox kag hindi para magpahadlok sa mga pumuluyo. Ginpahig din Soli nga ang manugbukas nga isolation facility ang era sa Vista Alegre ang pagabutangan na sang kuryente bilang preparasyon sa mga infected cases. Nangayo na ko manpower sa local sa LGU emergency pangita masinangyan ko tao. I'm looking into a isolation facility. Okay. So I already called the city engineers na gusto ko mabutangan ko na kuryente. So ang kabayan sa pagpahayag ng Bacolod City Health Officer Dr. Carmela Hensole. Ginakabig sa Bacolod City Health Office ang duha ka mga barangay sa syudad sang Bacolod nga hotspot areas matapos nga ini ang may pinakamadamo nga kaso sang dengue. Santo sa data sang City Health Office ang barangay Mansilingan kag barangay Takuling ang duha nga ginakabig nga hotspot areas sa kaso sang dengue matapos nga nagasaka ang kaso sang balatian sa sulod sang 4 kasunod-sunod nga semana. Nagdangat na sa 617 ang kaso sang dengue sa syudad nga ginalakipan sang barangay Mansilingan nga mayara sa 73 ka mga kaso. Stephanie
Sarnia nga may 49, Takuling nga may 48, Tangob nga may 41, Singkang kag Villamonte nga may ara sang tag 39, Alihes nga may ara sang 35, Sumag nga may 32, Mandalagan nga may 31, Barangay Kabug kag Barangay Handumanan nga may tag 23 ka mga kaso sang dengue. Ini ang 242.8% ka mas mataas kung ikumparar sang nakaligad nga tuig nga 108% lamang kag may duha ka fatalities apang sa karon. Nagdangat na sa siyam ang mga nagkalamatay bangod sa nasambit nga balatian. Suno kay punong Barangay Rodolfo Pico, mayara sila sang kabudlayan sa kampanya sa Search and Destroy bangod adlaw-adlaw man nga nagaulan. Suno pa kay Pico, nagabutang man sila sang larvicide sa mahimo pangitlogan sa mga lamok apang nagakaanod man ang mga ini bangod sa ulan. Ginpahayag man sang punong barangay nga regulated man ang ginapatigayon nga fogging sang City Health Office. Suno kay Pico, nagapadayon sa karon ng information dissemination campaign nila sa barangay Angot sa dengue. Nagpanugyan man ini sa mga pumuluyo nga magpakonsulta gilayon sa doktor kung nagahilanat na sang duha ka adlaw agod nga indi madalman sa balatian. Samtang nagapati ang amay sang 18 anyos nga nasapuan nga wala na sang kabuhi kahapon sang udto Agosto 20 sa 3rd o kon sang tilikdan nga adlaw sa bahin sa 3rd floor sang Cineplex building Araneta Street, Bacolod City ang report nga missing nga wala sang foul play ang kamatayon sang iyang anak. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Ricky Rosal, natingala ini nga wala nakapauli ang iyang anak kag gintawgan sini sa cellphone sang iyang intawgan sini sa cellphone apang wala na nagsabat o kung nagasabat. Suno kay Ricky, nagaring lang ang cellphone sang iyang bata apang wala ini sang may nagasabat. Una naman sing gipabayan bagod mahimo nga na late lang sa pagpauli iyang bata apang sana pauli iniliwat mga alas 3 sang takna sang hapon wala pa sa gyapon kapauli ang iyang bata. Ginangkolbaan na ini bagod abnormal na ang oras. Kani ginambalan sini ay kaduan niyang anak kadtuan magulang sini sa eskwelahan. Suno kay Ricky ginkatuan sa asawa sini kag sa ikaduan nila nga bata biktima sa eskwelahan apang wala ini makita. Nag-apas man ini samtang gintawgan ang biktima kag nagaring sa gihapon ang iyang cellphone. Sa uligin bugos na lang sini ang iya paminsaron nga ila anak ang kaupod lamang sa ilang abyan kag naglagaw lang agod para hindi makulbaan. Apang nagalagaw na ang paminsaron sini ko sa diin nagakadto ang iyang bata. Nabalawaan nga ang bata ang isa ka mabuot balay nun kag hindi palabarkada ang batasan siniya. Ginpahayag man sang amay nga palangga sini ang iyang bata kag wala man sila sa problema sa ilang panimalay samtang wala man nagapanugid sa problema niya kag maayo man suno sa iya ang pagtuon. Ginkatingala man sini nga wala na down ang 1,000 ka pesos nga ginatag sini sa biktima para sa eskwelahan. Kag dako man ang palamukatanon sa amay kung anong rason nga nagligwat ang pamatasan sang bata siniya. Sunod diri nga nakita sa autopsy ang rason sang kamatayon sa biktima ang incised wound to the right wrist nga mahimo naglaslas ini bangod sa na-recover nga cutter sa crime scene. Ang biktima ang nakahamyang sa Holy Angels Chapel kag natalana nga ilubong buwas Huwebes, Agosto 25. Palangga ko man sila kunya kadalakat siya wala ko kabalo ambalya okay kaya ang isa eskwelahan niya pero sa to yang pabalik naman sa iya ano na to ya para enrollment ang dito ya sa bali nakadawn na kami for reservation man tagawan sa kwarta 1,000 balik kay waya gali na down gali. Si Ricky Rosal ang amay sang 18 anyos nga ginapatihan naghikog. Nagpanugyan ang punong barangay sa Barangay Singkang Airport, Bacolod City sa babayi nga nagpost sa social media nga nag-aligar nga ginhimas sang wala makilalaan nga lalaki sang ini ang nagsaka sa jeep kasubong man sang pagpanaog na sini nga magpa-blotter sa mga kapulisan agud nga may record na kamapasakaan sang nagakaigo nga kaso sa tion nga makilala na. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Rosini Distrito, ginaengganyo gid sini ang mga nabiktima sang lalaki nga naga-comment man sa post sang babayi nga dapat i-report gid sang mga ini sa otoridad ang kaangay nga insidente. Nagkapanawagan man ang punong barangay sa mga lalaki nga dapat respetuhon ng mga babayi. Suno kay distrito sa tion nga makilalaan na ang lalaki mahimo ini nga mapasakaan sang kaso. Sa tamang ginadaysa ginadaysan sila nato nga mag-blogger kay para sis ng may for record purposes naton papalo nato sa kapulisan dahil gin-aware ko naman ang mga tanod kung makita ipabalo din sa aton para ma-check naton kung tagadiin na siya.
Nabatian siya punong Barangay Rosini Distrito sa Barangay Sengkang Airport, Bacolod City. Sa ato sa katapusan nga balita, ginpahig sang e-bike driver nga nagabiyahe sa Dalan Arnay sa sudad sa Bacolod kag malapit sa Negros Occidental High School nga duha na kabulan na nga ginaobra ang dalan ko sa diin nagapagutok sa traffic labi na nga nag-umpisa ng klase Lunes Agosto 22. Suno kay Nestor Gayataw, duha na kabulan sini nga nakita nga kayo ang dalan kag tubtub subong wala pa natapos. Nakita man sining kabudayan sa mga estudyante kapag pasahero nga nagapanaog sa lugar bagod ang mga driver nagapangita pa sang mataway nga lugar antes panaugon gani ginalakat pa sang maini padulong sa ilang panaugan. Ginpahig man sini nga maayo lang kung makabiyahe ang e-bike sa nasambit nga dalan. Hindi na babudayan ang mga pasahero kapag kadto sa ila dapat nga pagkatuan. Sano kay Gayatao o kon Gayatao nagadugok ang traffic o nagagutok ang traffic sa nasabit nga dalan. O manila City Media tugtog alas 8 sang aga. Gipahig man sini nga wala man sang naaksidente sa lugar. Apang problema lamang diri ang tuman kalaba nga traffic sa tion sang rush hours. Gani 2 ka bulan dalan na obra nila. Oo. Manangan sa bunga may nauman nila pero hindi pa madyan. Oo. Nagapanalapit eh, 61 din naman dyan. Ano nga mga oras, sir, nga gabi kitang traffic? Mga alas 7 media. Wala lasat so, dan sa kutog porte gid na traffic subong kay way na may traffic kay banawan na estudyante at sulod. Ang kabay sa pagpahayag ni Nestor Gayatao, ang e-bike driver malapit sa NOHS. Mga kabombo, ato na panabalikan ato sa mga headlines. Manabaligya sa school supply sa Bacolod Aminado nga nagdamo ang nagbakal sa ila produkto sa karon nga nagbukas na ang klase. Sugar farmers sa Negros nagapanawagan nga mapasakaan ang ilang sweldo. Pag-reactivate sa Provincial Infectious Disease and Control Council, ginmando ni Governor Bong Lacson bilang preparasyon sa posibleng nga pagsulod sang monkeypox virus sa probinsya. Duha ka mga barangay sa Bacolod hotspot area sang dengue. Amay, sa 18 anyos nga nasapuan patay sa Cineplex Building, nagapati nga wala sang foul play sa kamatayon sang iya bata. Punong barangay sang Sengkang Airport may panugyan sa babayi nga ginaligar ginhimas sang wala makilalaan nga lalaki samtang nagasakay sa jeep. Mga kabombo, inyo nabatean ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Huwebes o kon sang Miyerkules sa petsa 24 sa bulan sa Agosto 2022. Kagabi ang inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa iyo po pagpumati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kag standby na sa Bombo Report sa afternoon edition. Opo sa kay Bombo Dennis Rubica. Sa aton nga Bombo News Analysis nga ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo Social Pension. Ini nga mga senior citizens hindi mahangpan sa aton gobyerno ang ilang nga problema. Kuno man may pensyon sa tagsa kabulan, apang kulang gani sa mga medisina, bangod tigulang na sila masakiton, gani nga kulang na ginabaton nga pensyon. Ang mga senior citizens nga retirado, kuno may pensyon na, gani hindi matagan, sinang social pension bulig sang gobyerno, kay kuno nagabaton pensyon nga bulanan, sini nga katarungan gobyerno gid nagsayop sa sini nga mga senior citizens hindi makahangop. Ini nga mga senior citizens kung tani mahangpan nga nagatrabaho sa aton gobyerno kaya ng pensyon nila sa tagsa kabulan ila nga kinabudlayan sang sila nagatrabaho ang gobyerno kung tani hindi na magpasilabot na baton nga pensyon sa mga nagretiro ginsupot nga hindi paghatagan sinang social pension ang mga senior citizens nga nagretiro na ang jutay nga pensyon nga ila ginabaton aba kulang pagani sa ila nga mga medisina sang aton gobyerno kung tani talupang don paghatag sang pensyon dapat nga salamahon. Yan ang social pension dapat nga para sa tanan. Wala sang pinilian basta nga kita Pilipino. Ang mga tigulang sang social pension natagan kung natalupangdan sang aton gobyerno pag edad 60 magbato na social pension sang aton gobyerno dapat nga pakamayuhon. Ang ini nga panguna-una pananawan ang impadala ni Romeo Rolio sa Banga, South Cotabato. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition.
Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit. 58 minutos na nakaligid stock na alas 5 sa hapon. Saan ba ilang mga ginantiyo rin sa Tete Pasaludel ko labas ka mga kapaw ng mabalita nasyonal. Anong mga personal sa Bureau of Custom gin-relieve sa ilang pwesto. Angot iya sa ginaligar nga sugar smuggling. Pag-involbar na sinagar nga sugar smuggling dito sa Metro
Manila. Sa duha kay mga suspect arestado matapos nga tuyo nga mag-extort sa 50,000 pesos na gikan niya sa kay Senate President Migs Zubiri. Dito man niya sa Cebu, isa ka pulis kag duha ka ibang patiklo sa drug buy-bust operation. Terrible, pulis pa involvado sa pagbaligya sa illegal nga droga. Kag suman ang DepEd ang Department of Education nagpasiguro nga ang mga manunudlo nga ginaligar sino man mudlo abing ikosan nga nagabuli sa iya sining mga estudyante o magapakatubang kuno sa administrative proceedings mga kaibigan. Sa una nga mga nagapauna naton nga mga balita national, of course ang aton nga bagyo pagtutok wala na karon sa lugar sa Pilipinas kay padalon sa public storm signal matapos kini si Bagyo Florita ang ato na karon niya padalong sa South China Sea. Sa mga balita bantayan nyo ato News Center sa ato na Bombo Network News makaligan lamang pala ka importante nga mga pahanumdom. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us that only of the work of Father Cuenca but Magandang gabi Pilipinas, sa numang oras sa buong mundo. Narito ang Bombo Network News Evening Edition, Agosto 24 na 2022. Sa ulo ng ating mga balita. Aabot na sa 4,000 individual ngayon ang apektado ng nagdaang severe tropical storm na Florita ayon yan sa NDRRMC. Samantala pa rin, ang presyo daw ng asukal inasang aabutin pa ng 1 buwan bago maging stable ayon sa Sugar Regulatory Administration. Ang Malacanang naman ay giniit na binibigyang daan ang due process para sa mga ininspeksyong bodega ng asukal, pero mabigat na kaso ay kinukonsidera laban sa mga responsable sa hoarding. Samantala pa rin, ang 2022 bar examination sasagawa na rin sa loob ng 4 na araw sa ikalawa at ikatlong linggo ng buwan ng Nobyembre ayon sa Supreme Court. Ang DILG naman, pinakilos na rin ang PNP na palakasin ang deployment kasunod na rin ang mga report na serye ng pagdukot at insidente ng pagpatay. At sa ating pang police report, 2 po ang aresto sa tangkang robbery extortion kay mismong Senate President Migs Zubiri. Nasa halos 100 mga bilanggo naman doon sa Iloilo District Jail nagwalat umakyat sa bubungan bilang protesta dahil pinapakain umano ang mga ito ng panis na pagkain.
Sa international news naman, ang Prime Minister ng Thailand abay sinuspindi ng korte dahil daw sa issue ng overstaying sa pwesto. At sa sports news naman, ang Pinoy Olympian na si EJ Obiena, kampyon sa sinalihang event sa Germany, pasok na sa World Championship sa susunod na taon. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kasar Nation, umaabot na sa kabuang 1,344 na pamilya o katumbas siya na mahigit 4,000 individual ang apektado ng pagdaan ng severe tropical storm na Florita. Base naman yan sa latest report ng National Disaster Risk Reduction Management Council o NDRRMC. Isa sa pinakapiktadong probinsya ang lugar ng Cagayan kung saan umabot sa 8.6 meter ang taas ng tubig baha sa ilang barangay, lalo nitong barangay Tupang Bangkero sa bayan ng Alcala. Ayon pa sa NDRMC, nasa mahigit 300 pamilya rin o halos 1,000 individual ang pangsamantalang nanunuluyan sa 19 na mga evacuation centers sa iba't ibang dako naman ng bansa. Nasa halos 2 pamilya din o mahigit 300 na individual ay mga residente rin ng Aparih, doon po naman sa Bagaudim, bayan ng Gataran, Gunsada, Igig at Lalo sa Cagayan. Iniulat din ng NDRMC ngayon na wala namang naitalang casualty sa kasalukuyan dilan sa nagdaang bagyo. Bagamat may 3 residente daw mula naman sa lalawigan ng Cagayan ang nagtamo ng minor injuries dilan pa rin sa mga natumbang punong kahoy. Samantala, patuloy pong maghahatid ng ulan sa malaking bahagi pa rin ng bansa ang Habagat kahit nakalabas na sa Philippine Area of Responsibility itong bagyong si Florita. Ayon pa sa Pag-asa, huling namataan ngayon ang severe tropical storm na si Florita sa layong 585 kilometers na sa kanluran ng Calayan, Cagayan. Taglay nito ang lakas ng hangin na 110 kilometers per hour at merong pagbugso namang umabot sa 135 kilometers per hour. Patuloy na itong lumalayo ngayon sa Pilipinas at tinutumbok na ang Southern China sa bilis na 25 kilometers per hour. Sa ngayon, wala namang ibang bagyo pang umiral sa paligid naman ng ating bansa. Sa karagdagan pang balita, ang Department of Agriculture wala namang nakikitang posibleng paggalaw sa presyo ng mga gulay sa Metro Manila sa kabilayan ng pagdaan ng bagyong Florita. Alamin natin yan sa nikalap na balita ni Bombo Jane Buna. Iniulat ng Department of Agriculture na wala silang nakikitang posibleng paggalaw sa presyo ng mga gulay sa Metro Manila dahil sa pananalasa ng severe tropical storm na Florita. Binanggit ni Agriculture Undersecretary Christine Evangelista ang initial assessment ng DA Region 1 Office na nasa 628 hectares na mga lupang pang-agrikultura sa Ilocos Norte ang naapektuhan ng masamang panahon. Anya, karamihan sa mga naapektuhan ay mga palayan, gayon din ang masakahan para sa mga high-value crops tulad ng mga gulay. Idinagdag pa niya na ang DA ay nagpaabot ng tulong sa mga magsasaka habang ang mga buto ng palay, mais at gulay ay magagamit para sa mga magsasaka na naapektuhan ng bagyo. Available din ang Quick Response Fund para matulungan ang mga apektadong magsasaka. Ang Ilocos Norte po, 628 hectares ang affected na agricultural land. Ito po ay 310 farmers po. Karamihan po sa mga lupa na affected ay rice lands. Meron din pong konting high value. Ito po yung mga gulay. So yan po ang ating figures as of now, pero tuloy-tuloy po ang assessment na ginagawa ng ating regional office at pakikipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan. Meron na ho tayong mga biologics para po dun sa mga livestock raisers natin na apektado yung kanilang mga inaalagaang hayop. Meron din po tayong mga rice, corn, and vegetable seeds para po sa ating mga magsasaka na nangangailangan po ng tulong. Meron po tayong Quick Response Fund, pero ito po ay aayusin ng ating regional office sa tamang pagpapabigay kung ano man ang pangangailangan sa lugar. We're looking at is the supply situation first sa Ilocos Norte because hindi lang naman pong Ilocos Norte ang ating source, no, dito sa Metro Manila. Since we are looking at only
220 metric tons, no, of which 2 metric tons lang po ang gulay dito. The rest is basically rice. So yung gulay natin dito sa Metro Manila, hindi ho natin inaasahan nagagalaw ang presyo dahil po dun sa bagyo at dun sa effect sa Ilocos Norte at this point. Nauna nang inihayag ng DA na plano nitong dagdagan ang mga kadiwa outlets sa Metro Manila para makabili ang mga residente ng di kalidad at mas abot kayang produktong agrikultura habang tumataas ang presyo ng mga pangunahing bilihin. Sinabi ng DA na ang mga plano sa pagpapalawak nito ay kinabibilangan ng pagdaragdag ng higit pang kadiwa on wheels sa mga outlet malapit sa bakuran ng simbahan sa pamamagitan niya ng pagkikipagtulungan sa Caritas Manila at mga Cora Paroko. Ang isang online marketing platform na tinatawag naman na iKadiwa ay na-set up din kung saan pahihintulutan ang mga nagbebenta na ibenta ang kailang mga produkto sa agrikultura, kabilang ang mga gulay, bigas at prutas sa mga iminungkahing retail na price. Ayon yan sa nasabing departamento. Kabilang sa iba pang mga pagsisikap sa pagpapalawak ang Kadiwa retail selling na nagbibigay sa mga supplier ng lugar upang direktang ibenta ang kanilang mga kalakal sa mga mamimili, at Kadiwa Express na kumukuha ng private sector at mga lokal na pamahalaan sa transportasyon at pamamahagi ng mga sariwang ani mula sa Agri-Pinoy Centers sa itinagang drop-off points sa Metro Manila. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala naman, sa ibang balita, inaasang magiging stable ang presyo ng asukal sa loob daw ng isang buwan kasabay ng pagsimula ng milling season ayon naman sa Sugar Regulatory Administration o SRA. Ayon kay SRA Acting Administrator David Alba, nagsimula na rin ang sugar milling at inasahan ang full operation sa kalagitan ng buwan ng Setyembre. Anya, inasahan din ang presyo ng refined sugar ay nasa mahigit 80 pesos kada kilo. Base naman sa monitoring ng naturang kagawaran nitong nakalipas na araw, ang refined sugar ay umabot pa rin ang presyo ng 100 piso kada kilo, habang yung washed sugar naman at brown sugar ay ibinebenta sa lagang 75 pesos kada kilo at 70 pesos naman kada kilo rin. Samantala sa mga supermarkets naman, ang presyuhan ng refined white sugar ay nasa 70 pesos kada kilo, kung saan nilimitahan lamang sa 1 kilo ng asukal ang maring bili naman ng bawat customer. Samantala, formal nang nilagdaan ng Department of Social Welfare and Development o DSWD at ng Department of the Interior and Local Government o DILG ang isang Memorandum of Agreement hinggil sa pamamahagi ng educational assistance para sa mga students in crisis sa ating bansa. Kasunod na rin ito ng naganap na kaguluhan sa mga DSWD offices noong nakaraang linggo matapos ngang dumagsa ang marami sa ating mga kababayan na nagnanais na mapabilang sa mga makakatanggap ng nasabing ayuda. Ayon pa kay DSWD Secretary Erwin Tulfo, ang pangyayaring iyon ay isang malinaw na mensaheng nangangahulugan na maraming mga Pilipino ang nangangailangan ng tulong ng pamahalaan, lalo na sa panahon ngayon. Bagay na sinang-ayunan din ni DILG Secretary Benhar Abalos, kasabay ng pangakong tutulong ang kanilang kagawaran sa pamamahagi ng educational assistance sa ating mga kababayan sa pamamagitan na rin ng pagbibigay ng additional manpower tulad ng mga social workers, police at mga barangay tanod. Dito ay binigyang diin din ni Tulfo na hindi na papayagan pa ang mga walk-in applicants na makatanggap ng ayuda dahil magiging online at via SMS o text message na lamang isasagawang registration ng mga benepisyaryo at saka aabisuhan ng mga ito kung kailan at saan nila maaaring i-claim ang kanilang ayuda. Kinakailangan lamang na magdala ng Certificate of Enrollment at valid school ID ang mga ito bilang requirements para sa pagtanggap ng nasabing educational assistance. Kung magugunita nga, naglaan ng nasa 1.5 billion pesos na pondo ang DSWD para dito, kung saan inaasahan nilang makapag-abot ito ng tulong sa nasa 375,000 hanggang 400,000 na mga benepisyaryo ng programa nitong Assistance to Individuals in Crisis Situations. Sa kaugnay pa ring balita, nakahanda na rin ngayon ang listahan ng DSWD para sa mga benepisaryo ng kanilang Educational Assistance Program.
Inihag ito ng DSWD sa ginanap kanina na Memorandum of Agreement signing at kasama nga rito ang DILG. Kasunod naman ito ng paglilinaw pa rin ni DILG Secretary Benhar Abalos na mismo ang DSWD ang gagawa ng listahan ng mga beneficiaries at hindi yung mga local executives. Ayon naman dito kay Secretary Erwin Tulfo, sa ngayon ay tuloy-tuloy ang kanilang isinasagawang proseso hinggil pa rin sa naturang pamamagi ng ayuda na kanila namang ibibigay doon sa mga benepisaryo yung sa pamamagitan ng alphabetical sa buong bansa na magsisimula muli sa darating na Sabado, Agosto yan, 27. Sa ngayon ay pinag-uusapan pa rin ang dalawang kagawaran kung saan isasagawa ang pamamahagi ng naturang ayuda para naman sa mga mag-aaral, lalo na ngayong ipapadaan na sa mga local government units ang pamamahagi nito. Layunin pa rin ng pagtutulungan na ito ng DSWD at DILG na maayos pa rin yung pamamahagi ang educational assistance doon naman sa mga mag-aaral na kailangan mula sa iba't ibang panig ng ating bansa. Samantala, hindi natatanggap ang Department of Social Welfare and Development o DSWD ng mga walk-ins para yan sa pamamahagi ng educational cash assistance sa mga indigent students upang sa gayon ay maiwasan na rin ang crowding sa payout sites. Ayon kay DSWD Secretary Erwin Tulfo, maliban kasi sa online ay maaari namang magrehistro sa pamamagitan niya ng QR code o text kung walang gamit ng mga smartphone. Tinawag naman ng kalihim na isang blessing in disguise ang nangyaring aberya noong nakalipas na Sabado sa educational payout upang magamit na rin ang digital system na una na ring inihayag ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gawing digitalized na ang government transactions at ito na rin anya ang simula. Nilinaw naman ni Tulfo na makakatanggap ng text message ang mga applicants mula sa DSWD kung kailan sila pupunta sa mga payout sites na tutukuyin ng mga local government units at tatawagan ang mga benepisyaryo via alphabetical order. Samantala, abangan pa ang detalye ng mga balita abay ang Supreme Court na ganunsyo na rin kaugnay po naman sa gaganapin na bar examinations ngayong taon. At dyan na rin sa Palasyo ng Malacanang, may update din tayo doon po naman sa pagtiyak nga. Nadadaan pa rin sa due process yung mga ininspeksyon, yung mga nasa likod naman ng mga bodega ng mga asukal. Yan, iba pang mga balita nandoon. Si Bombo Dennis Samito. Ngayon, Bombo Elmar, ay sinabi ng Palasyo Malacanang na hindi naman agad-agad diretso sa kaso itong kinakaharap na usapin ng mga individual na nasa likod ng mga bodega na nag-iimbak ng asukal. Kinakailangan kasi ng matamang pag-aaral muna kung ito ay pasok doon sa pamantayan na ito nga ay legal. Sa kabila kasi ng pagdadahilan ng ilan na kumpleto sila sa dokumento, ay kinakailangan pa rin nilang patunayan na ang mga ito ay nasa tamang proseso at nagbayad ng tamang buwis nang ito ay pinasok sa ating bansa at yung pag-iimbak ay may pahintulot ng mga kaukulang ahensya upang hindi magkaroon ng kakulangan ng supply at pananabutahe sa existing na bentahan ng ating asukal sa merkado. Kaugnay niyan, narito ang mga paliwanag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles. Well, we have to see kasi 'di ba binibigyan natin ng pagkakataon sumagot yung mga may hawak ng mga warehouses at saka yung mga consignees o yung mga may hawak ng asukal mismo, yung mga may-ari. So hindi pa po tapos yung mga periods na yon. Hintayin po natin. Yung iba kasi, we assume that they're legal or legit. Kung kunwari, hindi siya smuggled, iniimbestigahan din yan kung hoarded. So, iimbestigahan din yan ng DTI at saka ng Sugar Regulatory Agency Administration. So, bigyan pa natin po ng konting panahon bago natin ma-determine yan. Ang mahalaga po ay nakikita natin yung tunay na estado ng merkado natin. May asukal ba talaga dyan? Paubos ba talaga nitong end of the month? Kung hindi naman at mayroon naman palang asukal dyan pero for some reason hindi na ilalabas, legitimate or not, then at least makikita natin, makakompute natin kung tama ba yung ang bahagi ng naging pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles at naninindigan ng Palasyo, walang kakulangan ng supply. Sapat ang supply, yun nga lang ay nandun sa ilang mga bodega at ngayon ay tuloy-tuloy ang paggalugad ng pamahalaan dito sa mga bodega. Legal man daw o illegal, kanilang titingnan dahil may kapangyarihan ang Bureau of Customs, ang Sugar Regulatory Administration na magkaroon ng visitation para dun sa naturang mga bodega upang matiyak lamang
naangkop yung kanilang iniuulat na supply doon sa mismong aktwal na nakaimbak doon sa naturang mga warehouse. Nitong araw lamang, Bombo Elmar, ay 3 bodega nga dyan sa bahagi ng Cagayan de Oro ang nakasama na rin sa pagsisiyasat ng Bureau of Customs at Sugar Regulatory Administration. At ito ay nagkakaroon ng evaluation. Tinitignan kung gaano talaga karami yung supply na kanilang nakita dahil initially, may mga inireport yung may-ari ng bodega pero doon sa kanilang pag-validate, meron na kuhang 466,142 na sako ng asukal. At yan ay batay sa kanilang sariling inventaryo. So pag kukumparahin yung data ng nasa likod ng naturang bodega at yung aktwal na nakita doon sa pasilidad, at kung hindi ito magtutugma ay mukhang matindi, malalim-lalim ang kinakailangang paliwanag ng nasa likod ng naturang warehouse, Bombo Elmar. Bombo Dennis, medyo nakakalula yung dami ng mga asukal pala na nagkakaroon ng inspeksyon at isinan sa publiko, itong sa Cagayan de Oro at itong nakalipas na araw. On the other hand, Bombo Dennis, doon naman sa naharang na barko ba yan, doon sa may Subic, Zambales, dyan din ba nanggaling sa Malacanang yung anunsyo na 6 daw na mga opisyal ng Bureau of Customs ang sinibak sa pwesto? Sila ba may kinalaman sa mga pag-ismagol, papasok sa bansa ng mga asukal na ito, Bombo Dennis? Too early to tell, Bombo Elmar, na sila nga ay talagang may malaking pananagutan dito. Pero dahil sa nakitang ilang pruweba na meron silang partisipasyon, ay pinagtatanggal itong mga ito. At pansamantala, doon muna sila sa tanggapan ng Customs Commissioner magre-report upang hindi maimpluwensyahan yung nagpapatuloy na investigasyon. Pinangalanan ito kanina, Bombo Elmar, sa naturang press conference. At ito, ulitin natin yung mga pangalan para sa kabatiran ng publiko. Isang Marites Martin, siya ay District Collector. Si Maita Sering Acevedo, siya naman ay Deputy Collector for Assessment. Giovanni Ferdinand Aguilon Laines, siya ay Deputy Collector for Operations. Belinda Fernando Lim, siya naman ay Chief of Assessment Division. At Vincent Mark Sulamin Malasmas, siya ay Enforcement Security Service Commander. At Justice Roman Silvosa Geli, siya naman ay supervisor. So yan, Bombo Elmar, yung mga pangalan ng mga individual na inalis sa kanilang pwesto dyan sa Subic at pinagre-report sa tanggapan ng Commissioner ng Bureau of Customs para hindi nila in any way, maimpluwensyahan yung nagpapatuloy na pagsisiyasat at sakasakali, madali silang ipatawag kung may mga pagdinig o ano paman na gagawing proseso hinggil dun sa ginagawang pag-iimbestiga, Bombo Elmar. Itong 6, Bombo Dennis, ano pa yung mga akusasyon sa kanila, Bombo Dennis, liban doon kung sila kasabwat sa pagpalusot nitong smuggled sugar, Bombo Dennis? Well, initially, ang transaction kasi hindi naman yan makukumpleto kung walang go signal ng mga opisyal na nakatalaga sa isang area, port area. At ito ay nangyari nga dyan sa Port of Subic. So, yung mga opisyal na nakatalaga noon, lalo na yung in charge sa pag-aaproba kung ito ay good at ito ay ihuhold o kung ano pa man na karampatang aksyon, sila ito, Bombo Elmar. Kaya, ang initially, command responsibility para doon sa matataas na opisyal dyan ay yung iba naman talaga sila yung gumalaw para magkaroon ng transaksyon. Although ito yung sinasabi nga, smuggled products, pero pinahintulutan pa rin. Doon nagkakaroon ng matinding pagtutok ng investigasyon at inaasahan natin any moment, magkakaroon na rin ng mga development yan, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates yan ng Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Samantala sa ibang balita tayo, naglabas na ang Supreme Court ng schedule para po doon sa nakatakdang 2022 bar examinations. Ayon kay Associate Justice Alfredo Benjamin Caguiwa, isasagawa ang bar examination para sa mga aspiring o nagugustong maging abogado ay ang kanilang eksaminasyon sa loob ng 4 na araw. Simula yan November 9, November 13, November 16 at November 20. Kasunod ng matagumpay na pagsasagawa ng 2020-2021 bar exam na siyang kauna-unahang digitized at localized test sa bansa para sa mga aspiring lawyers. Ipagpapatuloy daw ang paggamit pa rin ng Examplify na isang secure examination delivery program. Sa naturang programa, yung mga examinees ay gagamit ng kanilang mga sariling devices sa kanilang napiling venue habang imomonitor ang mga ito ng in-person proctors at closed-circuit television cameras. Bibigyan naman ng access ang lahat ng mga bar examinations applicants sa computer-based testing software para mag-take ng 2022 bar examinations. Inabisuhan naman yung mga applicants na regular na i-check lamang yung kanilang Bar Plus registered email at accounts para sa listahan pa rin ng mga conditional at unconditional approved applicants. Nagtapos ang application para sa 2022 bar examination nito lamang nakalipas na Agosto 15. Samantala, tutugon naman ang gobyerno ng Pilipinas sa request ng International Criminal Court o ICC para magbigay ng observation sa investigasyon sa issue ng drug war cases bilang kortesiya at hindi compliance lamang. Ito ang nilinaw ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa halipan niya na magpapadala sila ng impormasyon hinggil sa kung ano ang kanilang ginagawa o ng pamahalaan para imbestigahan ang umano'y paglabag sa karapatang pantao sa war on drugs sa bansa. Ayon pa sa Department of Justice Chief, nagbigay na ng impormasyon ang DOJ kaya Solicitor General Minardo Guevara hinggil sa case records na sinisiyasat ng kagawaran. Una nga rito ay binigyan ng ICC pre-trial chamber ang gobyerno ng Pilipinas hanggang Setyembre 8 lamang para magsumite ng kanilang obserbasyon sa nagpapatuloy na investigasyon sa aligasyon ng crime against humanity na nakomit sa war on drugs umano sa ilalim ng pamumuno ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Subalit iginiit rin ni Remulla na hindi na miyembro ang Pilipinas sa ICC matapos nga itong kumalas sa International Court noong March 2019 kung kaya't hindi na anya maaaring pilitin ng ICC ang Pilipinas na papasukin pa ang kanilang mga investigador dito sa bansa. Samantala naman sa ibang balita, pinakikilos na rin ng Department of the Interior and Local Government o DILG ang Philippine National Police o PNP. Palakasin pa ang deployment kasunod na rin ng report ng serye ng pagdukot at insidente ng pagpatay sa ilang lugar sa bansa. Ayon kay Interior Secretary Binhar Abalos, inaantay lamang niya ang report ng PNP upang makita naman ang datos kaugnay sa mga nangyaring mga krimen. Binigyan din ni Abalos na malagang makita niya ang figures upang matukoy na hindi lamang mga kwento-kwento ang naturang mga pangyayari. Sa kabila nito ay tiniyak din ni Abalos na iutos pa rin niya ang pag-deploy ng dagdag na mga pulis para pag-ibayuhin pa ang mga visibility. Liban nito, kakausapin din daw niya ang ilang mga officials mula sa mga barangays para makadagdag ang mga barangay officials bilang tinatawag na mga force multipliers. Nito lamang nakalipas na araw, merong 4 na bangkay na mga tao ang nakita sa loob ng sasakyan doon sa Rodriguez sa Rizal Province. Sa ngayon, hindi pa matukoy ng mga otoridad ang motibo sa insidente. Una na ring nanawagan si Senator Amy Marcos sa PNP umaksyon sa naturang mga insidente. Sa naging panayam din ng Bombo Radio sa anti-crime group sa pamamagitan ni VSCC President Boy Evangelista, na alarma na ang kanilang grupo dahil sa mga pangyayari. Kaya nanawagan ito sa Pangulong Bongbong Marcos Jr. at sa PNP na bigyan daw ng atensyon ang pagsupil sa ilang mga nangyaring krimen sa bansa. Kaugnay pa ng balitang niya, nilinaw naman ng Philippine National Police o PNP na walang mga serial killer o kaya grupo ng mga kriminal na nag-iikot sakay ng puting van na nasa likod umano ng mga insidente ng krimen sa bansa. Binigyang diin ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na iba-iba umano ang mga sospek na nasa likod sa serye ng mga kidnapping at iba rin ang kanilang mga motibo. Ayon kay Colonel Fajardo, ang
nangyaring sunod-sunod na pagkakadiskubre ng ilang cadaver o bangkay at insidente ng pagdukot at pagkatapos ay pinatay, hindi umano ito gawain ng isang serial killer. Pinabulaanan din ng opisyal ang kumalat na issue sa social media na merong isang white van na nandudukot. Anya, wala naman silang na-record o naitala na ganitong insidente. Nito lamang nakalipas na linggo ay may lumabas na report sa may Sariayas doon po sa Quezon na dinukot sa may Batangas at ilan pa. Samantala, inatasan na rin ng PNP Chief Police General Rodolfo Azurin ang mga field at regional directors na palakasin pa ang security measures sa kanilang mga areas of responsibilities kasama na ang mga barangay at mga malls. Nananawagan din naman ang pulisya sa publiko na makipagtulungan sa mga otoridad upang agad na marespondihan ang isang insidente. Samantala pa rin sa ibang balita naman, abay patuloy umanong isusulong ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang panukalang batas para naman sa SIM card registration. Una nang naipasa ang panukalang batas ng 18th Congress pero na-veto ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ginawa ni Senator Zubiri ang pahayag matapos siya mismo ay pagtangkaan daw ng mga scammers na nagpakilala pang mga Siquijor Governor Jake Vincent Villa at board member Abner Lumongo sa pamamagitan ng text messaging. Sa press conference kanya sa Senado, sinabi ni Zubiri na hihingi daw ng halagang 50,000 pesos hanggang 60,000 pesos ang mga suspect para daw sa kanilang convention. Ayon pa sa Senate President, pinipilit siyang ipadala sa pamamagitan ng GCash at pera pero sa isa namang convenience store outlets lamang ito. Nakumpirma naman daw ng senador na mga peke pala ng mga local government official o scammers lang ang kanyang kausap kaya agad niya itong inireport naman sa PNP-CIDG. Nagsagawa ng entrapment operation ang CIDG doon sa Castillejo, Zambales at doon aresto ang dalawang mga suspect. Maliban umano kay Senate President Zubiri, may dalawa pang senador din na pinagtangkaan ding kutungan ng grupo. Kaya nagpaalala po ito lalo sa mga kapwa mga opisyal, mag-ingat sa mga nagpapakilalang opisyal din ng gobyerno o negosyanteng nanghingi ng pera sa magitan lamang ng text o kinaman ay chat. Iginit pa ni Senator Zubiri, kapag may batas na para sa SIM card registration, agad na makikilala kung sino talaga ang nagtitext o kaya naman ay tumatawag. Dahil dito ay kaugnay nito ay alam daw nila din na makukuha din yung mga personal na contact number, kaugnay po naman at turang namang nasa likod ng mga suspect. Abangan pang ibang balita natin dyan sa Senado rin, kaugnay din sa issue pa rin itong pag-imbestiga ng asukal. Pero bago ang balitang yan, samantala muna sa mga paalala. DG, SB, give the SB Combo Quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still, premium donut and large coffee. Hot or right? Large coffee and Bonwich. 140. Just Dunkin' yan, had a rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB Combo Quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang liderato ng Senado nililinis ang tinaguriang Little President na si Executive Secretary Rodriguez sa issue naman ng nabulgar at naharang na importation sana ng metriko tonelada na napakarami, 300,000 na mga asukal. May follow pa rin dito si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Ever, naniniwala si Senate President Juan Miguel Mig Zubiri na walang kinalaman itong si Executive Secretary Victor Vic Rodriguez kaugnay sa Sugar Order number 4 o yung nakatakda ng pag-angkata ng panibagong 300,000 metric tons ng asukal at sinabi ni Senate President Juan Miguel Zubiri na alam niya dahil mismong si Secretary Rodriguez ngayon ang nag-uutos ng mga raid kaugnay sa mga bodega kung saan ay nakaimbaka yung libo-libong mga sako ng asukal na dapat ay inilalabas at ibinibigay sa mga yung mga sa industrial, yung mga sa mga palengke. At ayon pa kay Senate President itong si Zubiri na
naniniwala siya na tanging itong si dating Sugar Regulatory Administrator Serapico o itong si Hermenildo Serapico ang dapat managot. Ayon sa Senate President, naniniwala siya na notorious at may reputasyon na itong si Serapica sa naturang pagsasagawa ng mga pag-angkat, bagamat ito ay hindi nararapat. Pakinggan natin yung naging bahagi ng press conference kanina ni Senator Mig Zubiri. Kaya nakakapagduda. We have to put in the safeguards for the next for sugar orders and next issuances of licenses and permits. Pero sir, dun sa... Yes, sa bombo, radyo natin. Sir, basta radyo bombo. sabi mo nga nila, di ba? Kumisido ka na the mere SRA administrator can do it by himself na walang mas maraming tao. It is the bulk na 330,000 metric tons. He's been doing it na eh. He did it na with SO3 eh. Mas mabilis If you pa notice, I agad, gave sir. a privilege speech. Di ba nag-privilege speech ako sa importation? I gave a privilege speech and a press release on SO3 na at this point in time, nag-harvest pa tayo ng asukal. Bakit pa natin kailangan mag-import ng 200,000 metric tons? It was seconded by all the farmers' organizations. Nag-file sila ng TRO under the regional trials courts in Negros Occidental. 2 courts issued a TRO. They bypassed the TRO. They proceeded with the importation. Matigas ang ulo. Kaya nga sabi ko, notorious. Notorious po, with due respect, no? Notorious po ang leadership ng SRA at the time in pushing for importations. Kaya sabi ko, you cannot blame us for pointing our fingers to SRA Administrator Serafica. Yan, Bombo Elmar, yung bahagi ng press conference kanina lamang ni Senate President Juan Miguel Mig Zubiri. At dahil nga sa clamor ng ilang mga miyembro ng minorya sa Senado ay kinausap daw nitong si Zubiri, itong si Executive Secretary Victor Rodriguez at handa naman daw bumalik ang Little President para sagutin yung ilang mga katanungan na gustong malinawan na particular ni na Senator Risa Hontiveros na gustong matanong kaugnay pa sa mga sirkumstansya na naturang controversial na Sugar Order Number 4 Bombo Elmar. Bombo Raymond, medyo mabigat yung paratang din ng Senate President, ha? Yung sinabi niyang notorious na salita, Bombo Raymond, ano? Laban sa dating liderato ng SRA. Anong tinanong mo dyan kay Senate President Bombo Raymond nang tawagin ka? Well, tinanong lang natin, Bombo Elmar, kung it is only by himself, itong si Serafica, he alone na gumawa dahil hindi basta, sabi ko, it's the bulk, napakalaki yan, 300,000 metric tons, million ito. So siya lang ba yung gumawa at walang, kumbaga, mas malaking tao behind Serafica na pwedeng nagmando o kaya nagmanyubra ng naturang Sugar Order Number 4. At tahasan namang sinagot ni Zubiri na wala raw, kosa daw dahil ang sabi pa niya, hindi nga daw inireroute o iniikot ni Serafica yung draft ng importation order sa kapwa mga miyembro ng board ng SRA Bombo Elmar. So talagang kusa sinolo nitong desisyon ni dati Administrator Serafica. So dapat daw siya yung managot at hindi kasama rito yung halimbawa si Secretary Rodriguez Bombo Elmar or itong si Pangulong Bongbong Marcos na siya mismo raw ay nagalit nung nalaman na parang binaypas siya ni Serafica. Bombo Raymond, I'm just curious, sa ibang usapin din, nang humarap dyan sa inyo si Senate President Mig Zubiri, may dalawa siyang pulis, mga opisyal sa likod niya. Naiharap din ba dyan yung naaresto na dalawa na mga scammer nagtangkang mangutong sa kanya, Bombo Raymond, o mga pulis lamang yung kanina? Well, hindi isinama. Ito lamang si Colonel, yung mga nakakalala, yung nasa kanan niya, si Police Colonel Marantan. May reputasyon din ito, siga ito. Alam mo na, yung nadadali sa may bahagi ng Calabarzon, Bombo Elmar. Yan yung sa CIDG NCR ngayon. Sila yung nagsagawa ng entrapment operation doon sa Castillejos sa Zambales, kung saan pumayag yung suspect, yung dalawang suspect na makipag-meet up doon para doon kunin yung cash na hinihingi para sa supposedly daw ay convention dahil eventually hindi nga pumayag si Zubiri na i-deposit by
GCash at sa isang convenience store lamang. Ayaw daw nila sa iba. So talagang marunong yung suspect, yung mga scammers na yun, Bombo Elmar. Nagkamali sila. Dahil sa top official yung kanilang mabibiktima sana dyan sa Senado, Bombo Raymond. Anyway, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond. That's right. So bukas ay medyo busy-busy na naman dahil balik sa sesyon ang Senado at abangan din natin yung magiging pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay naman sa di umano ay overpriced na pagbili ng PS-DBM ng naturang laptop noong panahon na para sa mga guro sana sa kanilang hybrid learning and teaching. Live mula sa Senado, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Samantala muna doon sa publiko dahil sa patuloy po ang paalala ng Department of Health ng DOH sa laban naman sa leptospirosis. Ito'y kasunod na rin ng ilang naranasang mga pagbaha silang parte ng ating bansa. Dulot pa naman ng pagdadang bagyong si Florita. Dito kay Department of Health Officer in Charge, Undersecretary Maria Rosario Vergere, itong mga kaso ng leptospirosis sa bansa ay posibleng tumaas ngayong panahon naman ng tag-ulan. Paalala po ng kagawaran doon sa publiko na magsuot palagi ng bota kung sakaling kailangan nilang lumusong talaga doon sa mga bahal na lugar. At kung merong mga sugat sa paa, ay iwasan muna sana ng lumusong kung maaari sa tubig baha. Doon nga sa latest data mula sa Department of Health, nasa kabuang mahigit 1,000 na, 1,411 yung leptospirosis cases ang naitala ng DOH mula lamang yan January 1 hanggang nitong nakalipas ng August 6. Ito ay 22% raw na mas mataas kumpara naman sa naitalang 1,157 na mga kaso ng leptospirosis sa kapareho ring period nung nakalipas naman na taon. Bagyang tumaas din yung bilang ng mga nasawi sa bansa dahil sa naturang sakit na umaabot naman sa 188 nito lamang as of August 6 kumpara naman sa 118 namatay na nitala naman itong nakalipas naman na taon. Ang naturang health news setted po sa inyo ng Immunomax, the one and only immunomodulator made with pure CM glucan. Samantala, nagbabala naman si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na kakasuhan ng mga telecommunication firms at internet service providers na hindi makikipagtulungan sa pagtugon sa online sexual abuse and exploitation of children. Bibigyan niya sila ng ultimatum kapag hindi nakipag-cooperate ang mga ito at kapag mayroon pa rin mga illegal na aktibidad na nakakalusot. Ayon sa DOJ Chief, noong taong 2021, nag-issue na ang ng National Telecommunication Commission o NTC ng isang show cause order laban sa 47 na mga internet service providers dahil sa kabiguan na mag-comply sa Republic Act No. 9775 o ang Anti-Child Pornography Act of 2009. Iginiit ni Remulla na maaaring mag-issue ang NTC ng multa para sa mga non-compliance na mga internet service providers na nagawa na rin dati at maaari pang maipasara kung tumanggi ang mga itong makipagtulungan. Una na ngang umapila si Remulla na tumatayo ding chairperson ng Interagency Council Against Trafficking sa pakikisa ng telco at ng mga publiko sa paglaban sa naturang iligal na gawain. Ito ay sa gitna na rin ng concerns kung saan ang Pilipinas na anya ang top source ng online sexual abuse and exploitation sa mga bata sa buong mundo. Mamaya, abangan ng detalye, yung mga maraming mga bilanggo dyan sa isang lugar sa Iloilo, abay nagprotesta, nagakyatan sa kanilang bubungan. Samantala naman, supply ng puting sibuyas, abay may kakulangan talaga. Ayon naman sa ilang grupo ng mga magsasaka, may follow-up dito si Bombo Gerald Olip. Mayroon talagang kakulangan supply ng puting sibuyas dito sa bansa. Ayon kay Samang Industriya ng Agrikultura o SINAG Chairman Rosendo So, ito raw ang lumabas sa pagpupulong ng grupo ng mga magsasaka, importers, maging ng mga retailers. Sinabi ni So na hindi sila naniniwalang may nagagarapa na hoarding kaya nagkukulang sa ngayon ang supply ng puting sibuyas sa merkado. Samantalang pulang sibuyas naman ay sapat pa raw ang supply na abot pa hanggang Disyembre o sa Enero sa susunod na taon. Sa ngayon, ang pulang sibuyas ay pumalo na sa 120 pesos ang presyo ng kada kilo sa Pasay City Public Market mula sa dating 80 pesos. Habang ang puting sibuyas ay pumapalo naman sa 450 hanggang 600
pesos ang kada kilo. Nagkaroon ng meeting yung farmers group, yung mga importer, yung mga retailer. Ang lumalabas talaga is may kulang, no, yung itong puting sibuyas. Pero yung pulang sibuyas up to December, January pa. Samantala, umaasa naman ang Sinag chairman na mas bababa pa ang presyo ng asukal sa merkado sa susunod na buwan. Kasunod na rin ito ng pagkiusap ng Malacanang sa mga supermarket at grocery stores na ibaba sa 70 pesos ang presyo ng asukal. Magandang achievement ng ating presidente, kinausap ang mga supermarket na ibaba yung presyo. Of course, we are expecting na yung next month baka mas mababa pa, no? Kasi nakikita naman natin yung mga local miller, ang bigay lang is 45 pesos, no? And yung import price nakita rin natin na nasa 43 pesos yung landed plus VAT na yun plus 5% tariff. So in-expect natin na by next month bababa pa dun sa 70 pesos. Una rito, pinagbigyan kasi ng mga may-ari ng supermarket at grocery chains ang hiling ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ibaba ang presyo ng asukal sa 70 pesos mula sa dating 90 pesos hanggang 110 pesos kada kilo. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, ang PCGG inamin sa House members na hindi na magsasampa ng bagong kaso ang ahensya laban sa pamilyang Marcos kaugnay sa ill-gotten wealth at nasa 15.2 billion pesos naman na inilaang pondo para sa bagong tatag na Department of Migrant Workers para sa susunod na taon. May balita si Bombo Annalise Soberano. Hindi na inaasahan pa ng Presidential Commission on Good Government o PCGG na magkakaroon pa ng bagong kasong isasampa laban sa pamilya Marcos kaugnay sa umano'y ill-gotten wealth. Sa pagharap ng PCGG sa House Committee on Justice, natanong ni Cavite Representative Elpidio Barsaga kung makakasuhan pa ba ang mga mapapatunayang sangkot sa ill-gotten wealth. Gayong 36 taon na ang lumipas nang itatag ito at posibleng naglaps na rin ang prescriptive period para sa pagsasampa ng reklamo. Paliwanag naman ni PCGG Chair John Agbayani, batay sa konstitusyon, walang prescriptive period para sa pagsasampa ng kaso kaugnay sa umano'y nakaw na yaman. Ngunit anya, wala na silang nakikitang bagong kaso pa na ihahain laban sa mga Marcos at close associates nito. Katunayan, sa nakalipas anya na 15 hanggang 20 taon ay walang lumabas na ebidensya upang suportahan na mayroon ngang ill-gotten wealth. Pakinggan naman natin ang pagtatanong ni Representative Migs Nograles kay PCGG Chair John Agbayani. Wala na hong available evidence na bago doon because that was already submitted. The case was already, most of the cases were already submitted for decision. Tapos na po yung presentation of evidence. So tinatapos na lang po namin yung kaso sa appeal. Thank you. So if we are already in the stage of settlement and also waiting for the decision on these pending matters, moving forward again and reiterating the questions of the other honorable members, what is left for PCGG to do? As I had said, Madam Chairperson, Congressman Nograles, there are still pending cases in the Sandigan Bayan where settlement is still possible. There are pending cases in the Supreme Court where settlement is still possible. And it is only the PCGG that can do this. It cannot be done by any other government agency such as the DOJ or the Ombudsman or At this time, it's the PCGG because there is no other agency in charge of these accounts. Okay, thank you.
Yan si Representative Migs Nograles sa pagtatanong niya kay PCGG Chair John Agbayani. Samantala, nasa 15.2 billion pesos ang inilaang pondo ng gobyerno para sa bagong tatag na Department of Migrant Workers sa susunod na taon. Ayon kay DBM Secretary Tina Rose Marie Canda, ang halagang ito ay sakop na ang budget ng DMW, OWA at POEA. 3.3 billion ang inilaan para sa agency proper o Office of the Secretary, habang 11.7 billion naman para sa OWA. Nakapaloob din sa budget ng DMW ang 10 billion Emergency Repatriation Program para sa mga pagpapaabot ng transportation assistance, temporary accommodation at psychosocial counseling ng may 367,287,000 beneficiaries. Kasabay nito ay tiniyak naman ni House Committee on Overseas Workers Affairs Chair Ron Salo na ipagpapatuloy ng Kamara ang pagsuporta sa proteksyon at karapatan ng mga OFW. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, ilang araw bago po ang National Heroes Day, marami sa mga bayani ng Pilipinas ang nakalimutan na o talagang hindi kilala ng ating mga kababayan. Isa na rito po ang tinaguriang si Panday Pira. Si Panday Pira ay napunta ng Maynila sa edad lamang ng 20 anyos kung saan nakilala niya ang isang Portuguese na blacksmith o panday. Dito na siya natutong gumawa ng mga armas kabilang ng mga kanyon. Ang kanyang mga handmade na cannons ay ginamit ni Raha Sulaiman upang depensahan ng Maynila sa mananakop ng mga Espanyol. Bilang pagkilala sa kanyang kontribusyon sa kasaysayan, doon sa Tondo, Maynila ay merong kalsada doon ipinangalanan kay Panday Pira. Nakilala siya bilang kauna-unahang Filipino na cannon maker. At yan si Panday Pira, ang pagbibigay pugay ng Bombo Radio Philippines sa mga bayani. Kaugnay po sa nalalapit na araw ng mga bayani. That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa karagdagang balita, hindi naman bababa sa 100 mga bilanggo sa Iloilo District Jail nagwala tumakyat sa bubungan bilang protesta dahil pinapakain umano mga ito ng panis na pagkain. Alamin natin yan sa kabuang detalye ng Bombo Radio Iloilo. Nagwala at nagsagawa ng noise barrage ang hindi bababa sa 100 mga preso sa Iloilo District Jail Male Dormitory sa Nangapototan, Iloilo. Sa paringam ng Bombo Radio Iloilo kay Attorney Jairus Anthony Dohilio, ang spokesperson ng Bureau of Jail Management and Penology Region 6, sinabi nito na umalma mga preso at umakyat sa bubong ng kulungan dahil hindi sila umano pinapakain ng tama. Ayon kay Dohilio, inirereklamo rin ng mga presong pagpapakain umano sa kanila ng panis na pagkain. Maliban dito, hindi rin umano nila nagustuhan ang pamamalakad ng jail warden na si Jail Senior Inspector Norberto Misano Jr. Kaagad namang ni-relieve si Misano sa pwesto. Paliwanag ni Dohilio, ang pag-relieve kay Misano ay may layunin na hindi maapektuhan ang kanilang investigasyon sa reklamo ng mga preso. Ilang mga PDL na umakyat sa bubong ng ating jail facility at gumawa ng ingay. Ang reklamo nila is gusto nilang mapaalis yung jail warden at saka tungkol sa pagkain. There was a directive already from the regional office to remove the existing jail warden. Si Attorney Jairus Anthony Dohilio. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Abay, doon naman sa probinsya ng Cebu, may barangay kapitan doon nakusang ng molestya ng 15 anyos na babae. May detalye ang Star FM Cebu. Nakapagpiyansa agad ang isang barangay kapitan sa lungsod ng Mandaue matapos mahaharap sa kasong act of lasciviousness dahil sa pangmomolestya ng isang 15 anyos na babae. Una rito sumuko sa mga otoridad si Magikay Barangay Captain Eduardo Gomera matapos itong nalusutan ng warrant of arrest. Sa naging panayam ng Star FM Cebu kay Police Captain Armel Coloscos, sinabi nitong hindi nila masampahan ng kasong rape si Gomera dahil walang nangyaring pagtatalik sa pagitan ng suspect at ng biktima. Sa naging investigation
investigasyon, nangyari pa umano ito noong Abril ng kasalukuyang taon. Sumama pa ang biktima sa kapitan at pinayagan ng ina dahil sa pag-aakalang pupunta sa isang political rally, pero nagtataka na lang ang bata na dumiretso sa isang garahe na isang motel ang sinasakyan nilang motorsiklo. Nang nasa loob na umano ang dalawa, sa pilitan pang hinubaran at minomolestya ang babae. Nagalok din umano ang suspect ng 3,000 pesos at nangakong suportahan ang pag-aaral ng bata at ibibigay ang anumang gusto nito sa kondisyon na wala itong pagsabihan sa nangyari. Sa ng biktima, ma'am, nang pumasok sila doon lang, yun nangyari na doon sa loob ng buwan na yung mga himas-himas ng katawan. Okay, yun lang nangyari. Nangyari, ma'am, pinabaran daw siya, tapos inasimas yung mga private part niya. Walang penetration na nangyari. Kaya nga, ang na-cast is in relation to child abuse. Bahagi ng naging eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Police Captain Armel Coloscos, happy ng Mandawi City Police Station 4. Sa ngayon, tumanggi naman ang suspect na magbigay ng karagdagang detalye tungkol sa akusasyon laban sa kanya. Samantala, mananatili pa sa pwesto ang kapitan ayon kay John Juan Mende, Direktor ng Mandawi City Office ng Department of Interior and Local Government or DILG. Maaari lamang umano itong madiskwalipika sa paghawak ng posisyon sa gobyerno kung mapatunayang nagkasala sa kasong child abuse na isinampa laban sa kanya. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Sinuspinde ng katas-taasang hukuman ng Thailand ang kanilang Prime Minister na si Prayut Chan-o-cha sa kanyang official duty dahil sa isyu ng kanyang sobrang panunungkulan sa pwesto. Una na nga nagreklamo ang oposisyon sa korte dahil daw sa pagiging overstaying na sa kanyang opisina si Prime Minister Prayut. Dahil dito, batay kasi sa konstitusyon ng Thailand, nililimitahan ang termino ng kanilang Prime Minister hanggang sa 8 taon lamang. Kung maalala, si Prayut nga Chan-o-cha ay nag-agaw ng kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng military kudita noong taong 2014 hanggang sa manatili muli ito sa pwesto noong taong 2019 sa ilalim naman ng military government na nagpatupad ng halalan. Sa kabila naman ito, wala pang pinal na desisyon ng korte pero sinuspindi muna ang Prime Minister habang dinidinig ang kaso laban sa kanya. Bago ito, ilang mga nagprotesta din nang nagtipon sa labas ng Parliament Building sa may capital city ng Bangkok. Ilang mga opponents at mga activists ang nagsusulong para sa pagpapatalsik sa Prime Minister dahil bilang junta leader mula noong taong 2019 ay dapat na nagtapos na ngayong linggo ang kanyang termino. Pero giit ng kanyang mga supporters kung mananalo siya sa halalan muli ay maaari raw magsilbi pa siya hanggang taong 2027. Bombo Sports News. Muling bumandira ang Pinoy Olympian at pole vaulter na si Eji Obiena sa katatapos lamang na 26th International Championship dyan sa Jack Grim, Germany. Ito'y matapos na maklear niya ang taas na 5.81 meters. Una rito, kinailangan lamang ni Obiena ang isang attempt para maklear ang 5.61 meters, 5.71 meters at 5.81 meters. Gayunman, pagsapit ng 5.95 meters, umabot siya ng 3 pagtatangka na kanya namang ikinabigo. Kung nangyari sana ay nagtagumpay siya, ay baka nalagpasan niya ang kanyang personal best at bagong Asian record. Ang karibal na American athlete na si Christopher Nelson na dating silver medalist sa World Athletics Championship ay pumangalawa sa pwesto at nang malampasan nga ang 5.71 meters sa second try. Ang taga-Australia na si Marshall Curtis ang nag-uwi naman ng bronze medal. Samantala, dahil sa matapos na malampasan ni Eji Obiena ang 5.81 meters, pasok na siya sa qualifying standard para naman sa World Championship sa Hungary sa susunod na taon. Sa darating na Biyernes, sasabak muli si Eji Obiena sa panibago na mga kompetisyon doon po naman sa Switzerland. Samantala, humihirit naman ng halos kalahati o mahigit kalahating bilyong piso na pondo ang Philippine Sports Commission para naman sa malalaking mga international competitions. May nakuang impormasyon ng Star FM Bacolod.
Magiging abala ang Team Philippines sa susunod na taon kaya't ngayon pa lang ay pinaghahandaan na ng Philippine Sports Commission or PSC ang lahat para sa taong 2023. Siyam na malalaking international competitions ang pinaghahandaan ng national team, kabilang na ang naudlot na Asian Games na inilipat sa Setyembre sa 2023 sa Hangzhou, China. Kaya naman humiling ang PSC ng mahigit 546 million pesos na pondo sa Department of Budget and Management or DBM para sa 5 sa siyam na international competitions na lalawkan nito. May 100 million pesos na pondo naman ang ilalaan sa Asian Games. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay PSC Commissioner at Officer in Charge Olivia Bongco, confident anya sila na maaayos lahat ng kailangang preparasyon para sa mga pinaghahandaang international competitions. Marami paghahandaan next year. Confident naman kami na maaayos lahat kasi we had enough preparation at sana nga tuloy-tuloy na itong mga training ng mga atleta natin at matutulungan natin sila. Lalawkan din ng Team Philippines ang 32nd Southeast Asian Games sa Phnom Penh, Cambodia, maliban sa Asian Games at SEA Games. Pinaghahandaan din ang ASEAN Para Games at Asia Para Games. May 2 torneo rin na pinaghahandaan ng Pilipinas gaya ng FIBA World Cup at FIFA World Cup. Ang iba pang international tournaments ay ang 4th World Combat Games sa Riyadh, Saudi Arabia, 6th Asian Indoor and Martial Arts Games sa Bangkok, Thailand, at ang 2nd World Beach Games sa Bali, Indonesia. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod. Para sa Bombo Network News, Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ang former world title challenger naman na si Gio Santissima ay binahagi ang sunod na plano matapos ang impresibong panalo nito kontra sa isang Japanese boxer. May ulat naman dyan ng Star FM Baguio. Ibinahagi ng former world title challenger na si Gio Santissima ang kanyang mga plano matapos ang impresibong panalo nito kontra sa Japanese boxer na si Hiroshige Osawa sa ginanap nilang laban sa Edion Arena sa Osaka, Japan. 2 beses na pinatumba ni Santissima ang kanyang kalaban kung saan ito ang dahilan ng kanyang pagkapanalo. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa 26-year-old Pinoy boxer na Tubong Masbate, inilarawan nito kung paano nito pinaghandaan ang laban at kung gaano ito kahalaga sa kanyang boxing career. Napakahalaga kasi world rank pa ako, sir eh. So kung natalo ako, bababa talaga yung ranking ko sa world. At saka yung kalaban ko naman yung magtataas, kaya napakahalaga po yun na nanalo po tayo. Tinig ng former world title challenger na si Gio Santissima sa panayam ng Star FM Baguio. Sa kasalukuyan, si Santissima ay meron ng 22 panalo, 4 na talo at 19 na knockouts. Si Santissima ang tumapos sa mahabang panahon na pagkatalo ng mga Pinoy boxers na lumalaban sa Japan. Yan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Iniulat ngayon ng Bangko Sentral ng Pilipinas na halos walang pagbabago naman sa naging palitan kahapon at ngayong araw sa pag-asara ng trading. Ang isang dolyar po ay katumbas sa Pilipinas ng 56 pesos and 10 centavos. Yung Hong Kong dollar naman ay 7 pesos and 15 centavos. Yung Singaporean dollar ay 40 pesos and 15 centavos. Yung Saudi Riyal ay katumbas sa Pilipinas 14 pesos and 94 centavos. Habang yung euro ay katumbas sa Pilipinas 55 pesos and 80 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease,
We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bobel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatam